Sané mapesengan sira Walunaténg Mirah, Déwa Ratu. Ida sesuunan madué putri asiki. Sané mapesengan Ida Diah Ratna Mahali. Yan buat kajegegan putri duéné, sakadi Sang Hyang Ratih Nyalantara yan kamanah antuk titiang. Napi malih kapradnyanan Ida Déwi Saraswati sané nedunin Ida. Ida sesuunan akéh madué sisia. Duaning Ida sané nglarang aji pangiwung, aji pangestian. Nah, da pesan kéto. Paling melah jani. Ida sesuunan aturin tegas, pang lanjut nganggo pawecanan. Ratu, sesuunan titiang, Ratu. Durus-durus medal, Ratu. Puniki makasami sampun antaran duk titiang, Ratu, ri sapamedalan Palungguh Ratu. Iya, iya, pangaksamaning ulun ri padanira Paduka Betara. Moga-moga ulun caket kanak pepenawa. Bapak diatur. Ujarkan. Déwa Ratu, sayuwaktiang kanggo titiang Ratu, ngantenang ring sapamedal Palungguh Ratu. Tiang pamulang sira diawan lunatira, yan tekaton pariwalan. Wah, wah, liwarané tono. Déwa Ratu titiang, titiang Ratu. Yén ninggal kamoyang titiang, ri sapamedal Palungguh Ratu. Titiang nénten purun ngametuang puji-puji Ratu, wantah patut sané aturang titiang. Titiang, titiang Ratu. Lah, enak ada sira gawe kene iki. Wangiang titiang ngiring pamargin Ratu. Durus, durus, Ratu. Dados majangalan pamargin Ratu. Napi sané kainan sané mangkin? Makana ayu satu ratu lawaning sira ibu. Sangkaning kanang gacipta, baru wénten kanang uledan. Sayuwakti ledang, ledang kayun Ratu sané mangkin. Sané ngawinang ledang ati. Wénten iriki ring jagat Tirta Ratu, madeg Ratu. Sawenian sinembah dening para sisian sami. Sawatek-wateking putra putri, anda kembali, maya-maya icin sing ampun tan hana wani dongeng. Napi malih yén setan, karna kali nénten purun ring linggih Ratu. Mabener kali. Mangké wadahan sira, panglartan pasucian sira. Inggih, Kayun Ratu sané mangkin, pacang masucian sané mangkin. Durus, durus sané ganjaran, titiang jagi. Ngiring, ngiring, Ratu. Titiang mangkin jagi ngiring Palungguh Ratu mayasa Ratu. Masucian sané mangkin Ratu. Ngiring, ngiring, Ratu. Irika sira walunata bepraja, panglartan pasucian. Durus, Ratu. Titiang sampun sayaga, limpa ati anggén Ratu mayas. Oh. Durus dulu, Ratu. Déwa Ratu Agung, Agung titiang Ratu. Nyantenang Ratu. Aratu. Asapunika yan kamanah antuk titiang, Aratu. Risampun palungguh Iratu, osan mayas Aratu, angob sayuwakti titiang, Aratu. Duaning medal sengap, ping kalih katangkilin antuk titiang, napi wénten pacang kabaosan? Santukan sampun sué panglamar saking jagat Kediri, Aratu. Ngantos mangkin durung wénten gatra jagi ngambil Ida Yanak. Napi durus jagi ngambil Ida Yanak, napi nénten? Nika mangkin baosang, Aratu. Kayun Iratu sané mangkin, Irarung mangkin dauhin. Banggiang titiang, Aratu, majantosan-majantosan dumun, Aratu. Titiang jagi nauhin Irarung, Aratu. Yan mangkana, sira ibu toke prayo alungguh anak keraton. Durus, durus, Aratu. Nah, Nyai Rarung. Nah, lautang dabdabang ragané lo. Né ada raos Ida Sesuunan, ayat tangkil sedinané jani nyén lo. Déwa Ratu Monyang saja. Sing jaga dadua telu, ané lakar raosan luh, kenapa? Menapa lakar raosan luh? Adané dini nyang di jagat Dirah nyang saja. Men kénkén luh jagat Dirah. Manadi sisia utama ring Ida Sang Siwa. Sesukat luh ané kanggo dini nyang di jagat Dirah, ané paling mautama dini di jagat Dirah, tekén sisiané sami. pingit nyen baos Ida, pang luh nawang lautan-lautan. Puniki sisia druéné, ipun I Rarung sampun lautan. Yang aku mijayan Nasriawasi. Menawa titi dateng marang lirang. Aduh, puniki sisia druéné, I Rarung sampun sampun. Nah, aduh. Ratu, patut aksi, aksi sembah pangubaktin ipun I Rarung, Ratu. Nah, jani suba kalugra sembah doa, ngiring jani doa. Duaning cemeng sampun katangkilang antuk I Rarung, napi wénten pacang baos. Patut durus nikain sisia druénipun I Rarung, Ratu. Ah, soal kang sawija. Endah, wis karo aku. Durus, durus nikain. Wantah patut, Ratu. Kéné, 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 cening, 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 cening. Mapan lamun tenang penyeken. sekedar darah. Kéto nyegara pangandikan Ida Sesuunan. Jani pang sesilih bang nyén belum temu ka jagat. Pang sing tawang nyén sisia di jagat. Nah. Majantosan, majantosan dumun Ratu, panggihanipun Ida Ratu jagi mrika ka jagat Kediri Ratu. Titiang jagi nyarengin. Sang Sinuwun. Ayu sumandang sayu. Sisya.